ddudydd Robin Lewis fysa fo'n gweld hwn, dwad. Y derwydd mawr oedd yn, yn meddwl ei hun gymaint. De, Thomas. Da iawn. De. Mwsog ydy'r melyn 'na te Thomas? Ia, 'di trio fod pyn bach fwy goleuach o'n i. Ond Ie. dydi o'm yn mynd hefo chi wedyn. Dwi am dwlio fo lawr tro nesa. Ydach? Fatha bod o rhy ola. Ia. Duw. Da chi di rhoi dipyn twllach ar... Mae hwnna'n llwytach, Tomos? Par un, sori, yr awyr? Yr awyr. Do, pyn bach, do. Do, o'n i'n meddwl bod 'na waniaeth. Er bod i... Iawn, dria fo fela, ella fydd o 'di goleuo erbyn fi orffan. Ie. Da chi 'di rhoid y fama hefyd, Thomas? Fela o'dd o gen i fanna. Fela o'dd o? Ia, a ti'n meddwl ochr yma'n reit las. Ma' hwnna, ma' hwnna'n mynd yn gyfartal i hwnna ŵan dydi? Yndi, yndi, dyna o'n i'n feddwl. Ia. Ond ella fydd o 'di goleuo Tipyn bach fwy ffor hyn ac yn mynd yn raddol. O ie. Dwi'm yn siŵr eto. O fela hi. Achos efo'r gola mwy ar yr ochr yna i'r goedan tydi? Yndi, neu mae o'n dangos o allan yn well wedyn. Yndi. Duw. Ia ma' pe- ma'r pen run lliw â rhisgl y goedan. Anhygoel, Thomas. An- a'r eilia 'fyd. Ma' nhw i fod tipyn bach fwy gwyn chi, ond yy o'dd y paent tipyn bach yn wlyb tro dwytha. Ie. Un yn stwnsio i'r llall fel o'n peintio. Ail haearn. Dwi'n neud fel hyn chi. A reit rhywbeth arall ag i ni yn, i wneud y darn yma o fraich. Do. Wedyn o'n i roed y grys rhwng pen cadar. O ie. Yn gael y, y fraich yn o lew. Fatha fysa fo. Duw hen dros ac yno ni sgerbwd te. Ac yn, be o'n i'n neud oedd dilyn y, y drawing lwch. O ie, ie. Os bo fi'n cadw i'r drawing pensel. Ie. O'n i, o'n i'n gael o'n reit da wedyn. Da iawn, ie. Bobl annwyl achos mae yna droiadau yn does? Oes. Y troiadau naturiol. Oes. Oes. Mae hawdd i wneud o edrych fel defnydd gwahanol. Wel ydy. Mae eisiau cadw o edrych fatha brethyn. Ie. Nes fo'n edrych fatha sidan neu rhywbeth. Neu plastig hyd yn oed. Mae'n rhaid o edrych fel brethyn. Ie. Mm. Nawr, a chi ddechrau, Tomos. Chi gael y stôl.